сочетовая раба Твоего Юрия и рабу Твою Наталию, занять от Тебе сочетоватися мужу жена, сопряжея в единомудрии, венчая плоть едину, даруя плод чрева, благо чади, восприятие, яко Твоя держава и Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Венчается раба Божия Наталия рабу Божиему Юрию во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Господи Боже наш, во спасительное Твое смотрение сподоби в Кане Галилейсей честней показати брак Твой торжественный, сам и ныне рабы Твоя, Юрия и Наталию, яже благоволил еси сочетоватися друг другу, в мире и единомыслии сохрани, честный брак покажи, нескверное их ложе соблюди, непорочное сожительство пребывати благоволи, и сподоби о старости мастити достигнути чистым сердцем, делающие заповеди Твоя. Ты бо еси Бог наш, Бог, еже миловати и спасати, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.